na mwancho muligereria bonchereri nigo baboligwe gocha amo na kobwaterana elio banyareko bagosirana ase okwegendereria kwabo akorwari tukochi ase elinde nabo gosirana na barabo banyane ana amo nechia mate chiabo nejingwana cyanya kwa chikobwato kwa negati yababwatani bakoragwa amo no munyakero gwo bakori emirimo babatatu okongo mose Marietane ngoro kwa Samson Mose ngondo mo chairman cha Chet Sport Cooperative Society ne cooperative society y'abantu ba transport ba Chitamu bakarosya elio ego safe na Burundi daire twabwate HM kwa turabo choli twete amachikari akora cooperative ase umwako muyima abo busambale ngakura se cooperative batwari chagusi ngara neri chikuna lihoteba twakorerevia igo ende ketaringa negento kira chakerero kere mambi ke ne rishirika ikogenda mutwe na ndiri agenda asatambe. Cooperative iko na faida mingi sana. Ukiwa hapo kuna vitu mingi utapata, kama ukitaka mambo ya education bado iko hapo, funds mingi, kuna loans, kuna mambo ya biashara. Members 280 turagenda bange na inde intubono gaise kutoka gose omo member itoyomo onyoriro bokong paelo ige kubwati ngamba ko mukia nyora ikagera abantu buna toyi boyirega na mwanya abantu ngokutore ekero member asirire lichi kondroro litigarete ritari bokwa lirororo likoga idinga ekere member yasirire ninki kibwenerete kokorwa amate yaye enyore obaine bwaye ina ni ngambu ya mono senje bari wekera na se ko chori to baterero ese HM yeito twachoriro gochori uya nane twachora abantu bari begene twegena nga bachiko tokore gasingia ase umwako tokubwati mbako umwako gochigochondi nane ngo sabanga bari bondo bo sibatara join ese cooperative ye mo join